Сандал саас маҥнайгы күннэрин улуус спортивнай дьиэ кэргэттэрэ Хадаайы киэҥ туонатыгар көрүстүлэр. Дьиэ кэргэни түмэр, быһыйы-сымсаны быһаарар, ол быыһыгар өркөн өйү тургутан көрөр күрэххэ биэс хамаанда кыттыыны ылла. Кытынча аҕыс сылта Амастан Уолбабыт нэһилиэкпитэ бэйэтэ бастаан кыттыппыт. Мама, папа, я спортивная семья онно бастааппыт. Уонна дистаат оскуола аатыттан наар оннук улусландага киирэн миэстэлээччибит. Холобура эдэр ыаллар, семьялар бары маннык түмсэн күрэхтэһии кэлэр дьону түмэр была. Биһи бэлэмнэнэ мау күрэхтэһэ кэлбит дьон айанна бэлэмнэнэ кэлэр. Бэйэни билиһиннэрии боппуруостарга хоруйдааһын түһүмэхтэрэ бары да бэккэ ааспыт буоллахтарына, сыал ытыыта үгүстэргэ уустук буолан биэрдэ. Сыал ытыытын ыарырҕаттыбыт. Точнее ханна хайа диэки барара биллибэт. Бу хаама кыыспытын дьаһдьабыт биэс оҕолоохпут. Күрэх биэс түһүмэҕэ тус-туспа миэстэҕэ ыытыллыбыта бэрт табыгастаах буолла. Манна даҕатан эттэххэ, Хадаайы сынньанар сир иэнэ кэҥээн, оонньуур түһүлгэтэ элбээн ыалдьыттарга бары услуобуйа олохтоммут. Бу улахан сыыртан түспүппүт паапалыын уонна кыра сыыртан түспүппүт. Үчүгэй баайа этэ. Харылаатым эһэм, уну төгүрүккэ оонньоотум. Ийэм аҕам уонна убайым күрэхтэһэ сылдьан манна ыһырлыы дьон. Маны сыл аайы үгэскэ кубулутан эбии тэнитэн биһи дьоммут мууска уонна хаарга, хаар үлэлэргэ талааннарын арыйдыннар диэммит условияны тэрийэммит үлэлэтэбит. Эһиил эрдэ арыйыахпытын баҕарабыт. Чуть-чуть эрдэ тойтор бу оҥоһук холобур муоһа быһыллыахтаах этэ, моонньо тостор хаҕаны быһыллыахтаах этэ диэбит символ буолла. Бу курдук сандал саас биир ылааҥы күнүгэр ыытыллыбыт дьиэ кэргэн бырааһынньыга сыалын-соругун ситтэ. Бары түһүмэҕэ эриэ-дэхси түмүктээбит Ытык Күөлтэн Масоркиннар кыайыы өрөгөйүн биллилэр. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.